Minuman enak yang ampuh usir batuk. Moms, peralihan musim kayak gini emang bikin kita jadi gampang sakit. Minuman ini gak cuman ngeredain batuk dan sakit tenggorokan, tapi juga memperkuat sistem imun kamu. Rasanya juga enak banget dan bikin badan kita anget pas kita lagi gak enak badan. Karena dibuat dari bahan alami, minuman ini aman untuk anak-anak ya. Yuk bikin, jangan lupa save resepnya dan like video ini. See you on the next post.